twmei kiu Pungring twmei pu hei guay swna thei kanmei pari tei karaclou puni. Heikumna Pungring tuang pari le sei guay khou phey goulouna bammei le twna mpeyna khou kazimei tuang chanamei pari khat nai e. Amei kiu thu Pungring twmei pu hei nrunana swna lungc bam khwan e tu e kaganv khat khou. Nrunana nunc tei hei aniu pupouc nunc lungcthau rey khou thu nrunana nunc tei hei malana ni mpeyna sw e twna sa e. Nrunana hei kakailuangc khou lungc gay liangmei puna twna pui gaymei kanei, kalun gaymei kanei zianna bam khwan e tu e kakhampui kakhampu swna. Zianna bammei ganv khou hei mei Pungring twmei pu hei nrunana sw tei bi zaeng khou kailuangmei guay ruina mala the tu e. Nrunana e twpui zaengna khou ruina malana sw tei bi zaeng khou ruina mei nrunana tei bam ngam mak khena kamei hei guay guan the, guay guan ta ka the tu e. Kumna zingbangc chang chang ruina gaanv gaymei tei kumna kalulung tei gaanv sw the. Kalaan zaeng zaeng rui guay guan the tu e, guay guan the tu e kamei hei. Kumna twna pui kanei ta kumna zianna bammei tei ni mei guayna ruina karang the tu e. Lungc gay liangmei pu mei twna pui kai tei, Pungring tuang kakhampui kai tei neih khat thu tarang kai sw khang maku balu pat the tu e. Kum pat bi ganv khou hei kailuangmei guay ruina Pungring ta tei guay swna kadaihpui nei, ngai daihpui nei swluai mak ge tu thu tarang kai khou aniu kazauh tumei twna sa tei bi zaeng khou ruina kapu ruina twna pui khou ta luna tuang khampu ta tei guay swna swluai khang nuhlou o, kabam dinclou o twna sa e tu e. Kumna kamei hei twna pui rui nuh makna kumna thiam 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 thiamna thiam guang the tu e. Kumna ching thangc phu tei thei, zang thangc bam dat, kapi thangc bam, kaphu tei kabang thangc bam dat, dihpi thangc phu tei dihba thu bam dat twna phu tow thui mak khe tu e. Kum sini kailuangmei tuang pressure ta lang twna kapu ruina twna pui khou ta thiam the tu e. Luna khampu tei tui thangc bam cho dinclouna ro. Kumna ta kai tarang kai sw ngam ni tu hamh mak khe, luai ngam tu mak khe twna sa bi zaeng khou ruina kailuangmei pressure ta lang tei bi zaeng khou twna pui tei kapna kapna luang thangc bam khwang the twna dinclou e tu e. Kumna luang thangc gang tei ki guay swna bammei tei kailuangmei na guay kata gang how rap pi gang, kailuangmei na guay thu kata zauczih the, Pungring the kamei guay guan bammei hei twna how tei bi zaeng khou guay thu kamikdui keyna ding bam the tu e. Kailuangmei guay ruina mei guay ta tei nim the tu e. Nimna maansei rui guanmei guay twmei thu kamikdui karui ruina kailuang thu tei zay kei the tu e. Zay keyna mei guay ta tei tarang kai ma khou zay guangna swluai nimei hu khou twna pui ta ruina akhampu ta swluai ni khou ai pheyna thu balou ni he twna kamei rui dakloumei phey tei, kabaanc kha rui dakloumei phey tei patna guay khou tei balou the tu e. Balou tina mei guay tei kamikdui karui rui kapna bam the tu e. Heikumna twna pui ni kap tam the, kanei nei kap the. Kum khwan sini kailuangmei guay rui mei tei tei guay ling linglou lana heikumna swluailou the tu e. Swluaina mei guay zanc tei suang tiki, suang bam khou twna pui ta ruina Pungring zanc mei tu nu e twna lu swan the tu e. Kamei mei lu na ni nai, Pungring zanc mei tu nu e twmei lu akhat nai e, custom mei lu khat. Niw pupouc rui saloumei mei lu tei swanpui ganv khou hei Pungring tuang suangloumei galai khou hei zanc bang guay ta kapit prik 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 prikna kapit thau the tu e. Kum twna meic guayna ruina mei zanc hei tu pingna kazit ganv the tu e. Kazit ganv twna thingbang swna ni thaulou the tu e. Mei thingbang tei Pungring twna ni kaw e twna, heikumna Pungring bang twna ni sa e twna kumna pari rui raclou bam e pupouc nunc ruina. Heikumna mei guaypi tei tarang kai mun khou thanglou bam khwan e tu e. Chang mun khou kumna twna pui rui pheydakna kakhampu ta makumhna latlu zing zingna bam khou lu swan bam khou neih khat hei mei lu swanna pheydak bam khou mei guaypi tei tap keyna kangang khou kaiphianna thei the tu e. Twna pui tei ni guay le ta kumna thei tam, thei tat cham kan the. Mei Pungring tuang pi tei kaiphian tei bi zaeng khou ruina twna pui tei ni kakhampu thei kumna tat kan the tu e. Mei hei aniu tuang pari lungcthau rey khou nai bammei pari the Pungring twna, taw ni Pungring bang Pungring puang twna nai e. Hei tei ni kandihmei guay rui thei e, mei Pungring bang tei. Kumna mei tuang pari hei luinamei pari baihmei ni nai bam nuh e tiki thu Pungring twmei pu tuang pari khou guay swna pat kanmei khatni kakhou marei pan gouloumei tuang pari tei aniu thei e. Kumna mei pari pupouc nunc raclou e mpeyna khang meic zaeng simei nzianmei tuang pari e. Kumna chuloumei guay khou, mi tuang pari khou rui para gaymei ni laa kandiu. Hei kumna mei guay khou gauloumei le twna, pari tei ning pat pi zaeng khou rui pari tei raclou zat pui tuang e. Thuanc ku the pari phungc guangmei, tau raclouna bammei hei, Samson Panmei, rui raclou tuang e, thuanc ku the.